Sagaleen waaqayyoo gaafa dubbatu akkas jedha madaa isaatiin fayyinedha agarsanii madaan Kiristoos madaa cubburraa nu fayyise waa'ee cubbuu keessaniif Yesuus Kiristoos madaa'eera anaaf isiniif waaqayyoochin akka nu araaramnuuf karaa nu ta'e Yesuus gaafa dubbatu akkas jedhe isin warri dadhabdoonni waan isinitti ulfaate gara kootaa anis immoo isinin boqochiisane obboloota koo cubbuu garaagaraa dadhabbii garaagaraa keessa jiraachuu dandeessu garuu Yesuus cubbuu keessaniitiin dadhabbii keessaniitiin isin jaallata wadaajee Yesuusin garuu danda'ale እናንተ ደካሞች ሸክም የከበደባችሁ ሁሉ ወደ እኔ ኑ እኔም አሳርፋችኋለሁ አለ። እኛስ የተሰቀለው ክርስቶስን እንሰብከዋለን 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 Abarsa keenya Yesuus hannaarratti xumureera cubbuu keenya Yesuus hannaarratti xumureera har'a dadhabbii cubbuu qabaachuu dandeessu garuu Yesuus Kiristoos isaniif du'eera እንኳን ደከመሽ ደስልሽ ይቀጥላል እናንተ ሸክም የከበደባችሁ ሁሉ ወደ እኔ ኑ እኔም አሳርፋችኋለሁ አለ ኢየሱስ ሲናገር ወዳጄ የኃጢአት ቀንበር አለብህ የሚያሳርፍ ኢየሱስ ብቻ ነው Balotako Yesus jireenya kun immoo offalchuu nyaachuu dhuguu miti jireenyi kun jireenya kanarra darba jireenyi kun jireenya bara baraa jedhama jireenyi bara baraa kan nuu kenname karaa Yesuusiinidha. Sagaleen waaqayyoo gaafa dubbatu akkas jedha ilma isaa kan qabu jireenya qabane agarsanii namni ilma waaqayyoo qabne jireenya qabu. እግዚአብሔር ልጁን ወደ ምድር የላከው በምድር ለመፍረድ አይደለም፣ ነገር ግን ምድርን ነፃ ሊያወጣት በክርስቶስ ያመኑትን የዘላለምን ሕይወት ሊሰጥ እንጂ
በምድር ለመፍረድ አይደለም ወዳጄ፣ ያንተን ፍርድ ኢየሱስ ተሸክሞታል። ያንተን ቁጣ፣ ያንተን በደል፣ ያንተን አለመቻል፣ ያንተን እግዚአብሔር ፊት በድፍረት አለመቆምን ኢየሱስ ክርስቶስ አንተን ወክሎ ቆሞልሃል። ኢየሱስ ያድናል፣ አናፍርም። ኢየሱስ ሕይወት ይሰጣል፣ አናፍርም። ኢየሱስ ብርሃን ነው፣ አናፍርም። ኢየሱስ ይቅርታችን ነው፣ አናፍርም። ኢየሱስ በእግዚአብሔር ፊት የመቆም ድፍረታችን ነው። ኑትወንጌለት ይለያሉ፣ ኑትወንጌለት ይንቃናፍኑ፣ ኑትወንጌለት ይሰልበኑ ማሊፍ ጀተኒ ወንጌል ጅረኛዳ ወንጌል ኑጓዳ በለተጎ እስን ዶግቱና በተኒ እስን ዱከነ ጅቱና በተኒ ከረዴምተንሌ ኡቱን ቤኪን ከንሌ ያኔ ኑቲ ከረዴምኑ ወረ ቤክኑ ኑቲ ወረ ጅረኛ ገነ ወረ ቤክኑ ኑቲ ወረ ይፈኬሰ ጅሩ ይለያሉ። እኛስ የተሰቀለው ክርስቶስን እንሰብከዋለን እንሰብከዋለን እንሰብከዋለን።